Merhaba arkadaşlar, ben Hacı İpek, Tekvando antrenörü. Daha önceki videolarımdan da hatırlayacağınız üzere genelde spor videoları paylaşıyorum. Sağlıklı yaşamla ilgili olarak sporun ne kadar önemli olduğu ile ilgili sizlere yardımcı olmaya çalışıyorum. Spor yapmakla beraber sağlıklı beslenme de sağlıklı bir yaşamın en önemli etkenlerinden biri. Biliyorsunuz kış ayları olması sebebiyle soğuk algınlığı, grip ve bunun gibi rahatsızlıklar özellikle kapalı alanlarda çalışan kişiler ile öğrenciler üzerinde daha etkili oluyor. Bu doğrultuda ben kendi araştırmalarımla birlikte bazı şeyler buldum. Aktarlardan birçok şey araştırdım internetten ve uzun yıllardır da kendim ve aileme kullanıyorum. Tamamen doğal olup vücuda herhangi bir yan etkisi bulunmamaktadır. Sporcularda da doping etkisi oluşturmamaktadır. Çünkü bu hazırlayacağımız bitkisel macunda tamamen doğal ortamda yetişmiş olan bitkilerden faydalanıldığı için sportif faaliyetlerin yapılmasına bir engel teşkil etmemekte. Ben bunu sporcularla beraber özellikle aile içinde de kullanıyorum ki hastalıklarda daha az etki yaratsın. Yalnız yapılan bu macunda önemli olan hastalandığınız zaman değil, hastalanmadan önce tüketmek. Çünkü bunun içindeki maddeler ya da bitkiler vücut direncini arttıran etki yaratmakta. Dolayısıyla da hastalık döneminden önce vücudun gücünü ve direncini arttırmaya yöneliktir. Ben kendim daha önceden hazırladım. Daha fazlasıyla alıyorum ama genelde kavanozun içinde saklıyorum. Lazım olan malzemelerimiz, ben size şey yapayım, tek tek söyleyeyim, dikkatlice yazarsınız video izledikten sonra da. Aktara gittiğinizde bazıları toz halinde bulunuyor, bazıları ise siz toz haline getiriyorsunuz. Birinci şeyimiz keçi boynuzu, biliyorsunuz zaten özü de var, pekmezi de var ama ben toz halinde alıyorum. İkincisi üzüm çekirdeğini, çekirdek halinde satılıyor ama siz bunu aktardan çektirebilirsiniz. Toz haline getirin. Üçüncüsü çörek otu. Çörek otu biliyorsunuz yağ haline geldiğinde ya da ezildiği zaman aslında faydasını sağlıyor. Tam tüm olarak tüketildiği zaman pek fazla faydası olmuyor. O yüzden onu da çektiriyorum. Çektirdiğiniz zaman poşete koydurursanız yağların vitaminleri ve şeyleri kaçmıyor. Ondan sonra havlucan toz halinde zaten satılıyor. Onu alıyorum. Zencefil, zerdeçal artı tarçın. Tarçın toz halinde yine istiyorum. Bunlar ben oranını 50'şer gram olarak alıyorum. İsterseniz siz aktarda poşet içinde hepsini karıştırabilirsiniz ya da siz eve getirdiğinizde kavanozda bu şekilde karıştırabilirsiniz. Ben genelde hepsini ayrı ayrı poşetlere koyduruyorum ve eve geldiğimde kendim karıştırıyorum. Bunu kullanırken tabii 50'şer gram hepsinin dengeli olsun diye seçiyoruz ama evde tamamını kullanmıyorum. Şöyle küçük bir fincanımız ya da kabımız oluyor. Onun içine genelde ben hazırlarken bir ya da işte 1,5 yemek kaşığı atıyorum. Fazla değil. Bunu taze yapabilirsiniz. Tabii nüfusunuza ya da kimi kullanacak, kaç kişinin kullanacağına da bağlı. Ben genelde 1,5 ya da 2 yemek kaşığı koyuyorum. Bununla birlikte süzme bal, özellikle balın tabii kaliteli olması da önemli ama zaten artık internetten satılanlar biliyorsunuz bal değil. Bunu normalde 2 yemek kaşığı falan katabilirsiniz ama göz kararı da yapabilirsiniz. Ben genelde artık elim alıştığı için göz kararı katıyorum. Daha sonrasında yemek kaşığıyla bunu iyice karıştırıyorsunuz. Çünkü toz olduğu için balı ilk başta tamamen emiyor. Ama karıştırdıkça macun haline geliyor. Ben bunun içine daha önceden üzüm pekmezi de kattım ama üzüm pekmezi bunun şeyini daha da katılaştırıyor, koyulaştırıyor ve donmasına sebep oluyor.
O yüzden sadece bal kullanıyorum. Hatta bir dönem şeyde denemiştim. Çörek otu yağıyla keten tohum yağı. Yalnız çocuklarda keten tohum yağının kullanılması birazcık riskli olabiliyor. Çünkü taş böbrek, özellikle böbrek taşında ve safra kesesi taşında keten tohum yağıyla çörek otu yağı ikisi bir arada kullanıldığı zaman etki sağlıyor. O yüzden ben ayrı ayrı kullanmayı tercih ediyorum. Ben sporcu arkadaşlarıma tavsiye ediyorum. Çünkü spor yaptığınız zaman vücut direnci ve kansızlık veyahut da diğer etkenlerle beraber sinir sistemi ile savunma sistemi çöküyor. Bunu da şimdi ilaç kullanarak desteklemek yerine genelde doğal yollarla karşılamak lazım. Özellikle sporcularda günlük tüketilmesi gereken protein miktarı var. Normal insanlar kilo başına 1 gram tüketmesi gerekirken sporcular 1,5-2 gram civarında. Yani kilo 70 kilo olan bir kişi normalde 130-140 gram civarında protein tüketmesi gerekiyor. Normal bir kişi de 70 gram. Proteinin çok biliyorsunuz hayvansal ürünler de var. Et, süt, yoğurt, yumurta, ama yumurtada 8 gram 10 gram civarında bir protein var. Yani günlük 7 yumurta yerseniz 70 gram civarındaki protein ihtiyacınızı ancak karşılıyorsunuz. Yarım ekmek tavuk dönerde 14-15 gram civarında 18 grama kadar da çıktığı oluyor. Protein var. Ama en çok genelde vücut geliştiricilerin kullandığı tozlar var biliyorsunuz. Onlar da peynir alt suyundan yapılıyor. En çok protein, en zengin protein o. Ama tabii onu biz direkt içemediğimiz için onun bazı işlemlerden geçmesi gerekiyor. İşte birçok sporla ilgilenen kişiler, özellikle vücutçular bunun bir zararının olmadığını söylerken diğer spor dallarındaki aslında katkı maddelerinin insanın vücuduna zarar verdiği bir yerden çıkacağını söylüyor. Ben de genelde doğal beslenme taraftarıyım. İnsanlar bir tarafta bir şeyi düzeltirken diğer taraftaki verilen zararın farkında değiller. Hani çocuklarımıza günde bir yumurta artı beyaz peynirimizi, kırmızı, özellikle biliyorsunuz kırmızı et tüketimi hem demir bağlaması hem de kansızlığa birebir geliyor. Ayrıca protein yönünden zengin. Ama tabii çok aşırı tüketilmesi de gut hastalığına sebep olabiliyor. Protein tüketiminde işte bir o yönü var. Eklemlerde özellikle ödem oluşmasına sebep oluyor. Tabii sporcular bunu attığı için sıkıntı yok ama normal faaliyet, çok az bir egzersiz yapanlar ne yapabiliyor? Vücutta hareketsiz kaldığı için bunun etkisini vücuttan atamıyor. Dolayısıyla egzersizlik ya da hareketsizlik sebebiyle insanların kandaki yağ oranı ya da kolesterol dediğimiz olaylar ortaya çıkmaya başlıyor. Kan akışı hızlanmıyor, yavaş, yorgunluk, sürekli bir uykusuzluk hali. Bunlar insanların başına geliyor. Zannediyor ki sürekli hastayım. Aslında bizdeki en büyük sıkıntı da o. Türkiye'de güneş memleketinde yaşarken güneşten mahrum kalıyoruz ve D vitamini eksiklikleri ortaya çıkıyor. En büyük etkenlerden hastalanmanın biri de o. Uzun zaman ben bunları araştırdım. Ben tıp doktoru değilim ama herkes şunu düşünebilir. Ya işte doktor varken ama yıllarca antibiyotik kullandık. Şimdi antibiyotiğin zararlı olduğunu biliyorsunuz Sağlık Bakanlığı yayınladı. Kimseye zarar vermek niyetinde değiliz ya da ben ilaç firması da değilim. İlaç da satmıyorum, macun yapıp da satmıyorum. Sadece size faydam olsun. En azından kış aylarında çocuklarınızın veyahut da sizin soğuk algınlığı, grip, işte vücut direncinin düşmesi, kansızlık gibi hastalıklara ya da şeylere daha önceden önlemini almanız için umarım kullanırsınız ve faydasını görürsünüz. Çünkü kimsenin zarar görmesini istemem. Ama ben kendi ailemde rahatlıkla kullanıyorum. İçindeki maddeleri ya da içindeki tozları tekrar ben yapıyorum neler kullandığımızı. Keçiboynu tozu hazır çekilmiş halde alıyoruz. Üzüm çekirdeğini çektiriyorduk.
çörek otunu çektiriyoruz. Tarçın toz halinde alıyoruz. Avlıcan ben eklemiştim. Siz ister alırsınız ister almaz ama onun da faydası var. Artı zencefil biliyorsunuz doğal antibiyotik. Zerdeçal da hakeza öyle. Ben bunlardan 50'şer gram alıyorum. Eve getiriyorum. Her birini bir kavanozda karıştırıyorum. Ve gördüğünüz üzere bir fincan ve rengi bu şekilde oluyor. Az bir şey acımsı bir tadı olabilir. Ama ister istemez içindeki şeyler kattığımız bitkilerden acılık şeyi var. Tarçın zaten kendisi acı. Zerdeçal, zencefil o şekilde. Bunu şey yapabilirsiniz. Dediğim gibi 50'şer gram alıyorum, getiriyorum. 2 yemek kaşığı, 1,5 yemek kaşığı tabi kullanım sürenize göre tazelik şeyi olsun diye. Normalde 2 yemek kaşığı kattığınız zaman ben 3 yemek kaşığı bal. Hani bal oranı birazcık daha fazla olduğu zaman acılı ortadan kalkıyor. Zaten bal kendi başına bir ilaç olarak düşünün. Ve her sabah ve akşam çocuklarda 1 yemek kaşığı, küçük yaşlarda ama yetişkinlerde 1 tatlı kaşığı sabah akşam aldığınız zaman özellikle boğazdaki faranjite falan da çok iyi etki ediyor. Aldığınız zaman soğuk algınlığı, grip olsun şeyde yani hastalanmama ya da yakalanmama oranınızı yükseltiyor. Tabi sağlıksız beslenme, uykusuzluk, yorgunluk hani bunlara da etkisi var ama ilk önce kendi sağlığınıza bakacaksınız. Sağlıklı yaşayacaksınız. Sporla kalın, hayatta kalın diye benim bir sloganım var. Dolayısıyla sporda kalır, hayatta kalırsak ve çevremizi de buna yöneltirsek en azından faydalı bir işler yapmış oluruz. Benim amacım YouTuber olup çok para kazanmak değil. İnsanlara bir şeyler verebilmek, faydalı olabilmek. Onun haricinde hiçbir şey insan hayatından daha değerli değildir. Videomu umarım beğenirsiniz, izlersiniz, çevrenizdekilerini izletirsiniz. Daha çok ne kadar kitleye ulaşırsak, bir nebze de olsa insanlara faydamız olursa bizim için bu yeterlidir. Abone olmayı, sayfamı takip etmeyi, bana destek olmayı unutmayın. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.